Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Waliki, qallantañäni. Qallantañäni, jichhakuch yant'äwimpi, ¿ya? A ver, kullaka Giovanna, aski urukipan. Aski urukipan naya yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Naya sutimax Giovanna Carmen Cahuasa Quispe satatwa. ¿Kawkitatasa? Nayaxa La Paz markankiritwa. ¿Kuna luriritasa? Nayax comunicadora socialtwa. ¿Kawkins irnaqta? Radio taypina ukaxa. Ah, waliki, ¿kawki radions irnaqta? La Paz markana. Ah, ya. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxa jiwañaw, sutipax Damián Cahuasa satatwa. ¿Mamamansti? Mamaxaru Yola Quispe de Cahuasa satatwa. ¿Qawqha jilanitasa? Mä jilanitwa, pä kullakanitwa. ¿Jilaman sutipax kunasa? Sutipax Juan Carlos Cahuasa satatwa. Ah, waliki, ¿jilamax kuna luririsa? Periodistawa. Ah, waliki, kullaka Giovanna, ¿jichhürux kuna urusa? Jichhüru pacha uruwa. Ah, ¿anchhitax kuna pachasa? Anchhita 6 alwa 12 k'atanakampiw saraqi. Waliki, kullaka, ¿jumax uywanïtati? Jisa, pä uywanïtwa. ¿Kuna uywanïtasa? Pä anunïtwa. Ah, ¿anunakamax kuna saminisa? Anituxa mä janq'u, ukhama mä ch'i'ara. Ah, ya, waliki. Jikisiñkam, kullaka Giovanna. Jikisiñkamaya yatichiri, pay suma. Ok, walik, muy bien, siga practicando, solo le falta algunos sufijos que hay que manejar, ya, en el tema de nombres, ya. Pero está bien, de forma general. ¿Khitimpis jichhax? ¿Quién más? ¿Quiénes van a dar hoy? Levanten la mano. ¿Nadie más? ¿Todos ya han dado? ¿Nadie? Blanca, kullaka Blanca, aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? ¿Me escucha? Sí, le escucho. ¿Phuqhat sutimasti? Nayax Blancawa Fernández Medrano satatwa. ¿Tatasa? ¿Mayampi, yatichiri? ¿Kawkitatasa? ¿Kawkitatasa? Where are you from? ¿De dónde eres? Nayax La Paz markantawa. ¿Kuna luriritasa? La Paz markantawa. ¿Kuna luriritasa, kullaka Blanca? Nayax jakuritwa. ¿Kawkins irnaqta? Yatichiri. ¿Kawkins irnaqta? ¿Kawkins irnaqta? Independiente, independiente. Independiente, yatichiri. Ah, ya. ¿Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha urutwa, uruniwa. ¿Kuna marantansa? 24. Qawqha jilanitasa? Maranktanwa. Maranktanwa. Pä jilanitwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilaxam Migueliwa Israel. Miguel jilamax qawqha maranisa? Migueluwa 4, 4 40 maraniwa. Ah, walik, jupax kuna luririsa? Jupa pallapallani. Pallapallawa, ya. Tataman sutipax kunasa? Tataman sutipax kunasa? Tataman? Tataxa. Tataman sutipax kunasa? Yatichiri, no les... No, ¿cuál es tu nombre? Tata. Tataman sutipax kunasa? Tataxam Migueluwa. Mamamansti? Migueluwa. Mamamansti? Graciela. Ah, ya, akax kunasa? Akax kunasa? Yatichiri, le escucho entre... Su señal está mal, o el resto igual me escucha así. Akax kunasa? Akax kunasa? Mayampi, pay suma. Akax kunasa? Akax kunasa? Ankawa. Kuna saminisa? Ay. No me acuerdo, yatichiri. Q'illu. ¿Qué? Ya, ¿cómo se responde? Ukax q'illu saminisa. Saminiwa. Saminiwa. Ya, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama yatichiri, pay suma. Ya, hay que practicar números, sufijos y muchas palabras hay que practicar, ¿ya? Vocabulario le falta. Ya, khitimpis. Pay suma yatichiri. Walik, jikisiñkam kullaka. Khitimpis. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkam, jikisiñkam. Khitimpis. ¿Nadie más? ¿Todos ya han dado su prueba? Yatichiri, yo. Ya, jilata Albi Herrera, aski urukipan. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutimax Albi Herrera satawa. Kawkitatasa? Arequipa. Kuna luriritasa? Yatichiriwa. Kuns yatichta? Ciencias sociales. Ah, waliki, kawkir yatiqañ utans yatichta? Markan San Martín de Porres satawa. Ah, waliki, tataman sutipax kunasa? Tataxan Francisco Herrera satawa, yatichiri. Mamamansti? Mamaxan sutimax María Candelariawa Copari, yatichiri. Ah, qawqha jilanitasa? Mä jilanitwa, yatichiri. Jilaman sutipax kunasa? Alex Francisco Herrera satawa, yatichiri. Ah, ya, waliki jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux kuna, pacha uruwas, yatichiri. Kuna phaxsinktansa? Llamayu yatichiri. Anchitax kunapachasa? Arequipa markana? Arequipa markasa. Arequipa markana yatichiri. Anchitax kunapachasa? What time is it? ¿Qué hora es? Sí, este, phisqa alwa 28 saraqi. Ah, waliki, jilata. Jumax uywanïtati? Jisa, yatichiri, mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Charampi, jankumpi saminiwa, yatichiri. Waliki, jilata Albi, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Pay suma, waliki, yatichiri. Waliki, yatintaskakim, ya, siga practicando, ¿ya? Khitimpis, ¿quién más? Buen día, aski urukipana, yatichiri, yo. Kullaka Sonia, aski urukipan, cámara qhantayasim. Kawkitätas, kullaka Sonia? Nayax La Paz, La Paz martawa. Kuna luriritas, kullaka? Nayax quliritwa. Kawkins irnaqta? Hospital La Portada. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tata Oscar Sandoval. Mamamansti? Nancy Espinosa. Qawqha jilanïtasa? Mä jila. Jilaman sutipax kunasa? José Sandoval. Jupax kuna luririsa? Ingeniero civil lurita. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Suxta. No, ¿qué día es? Hoy, ya me olvidé. Miércoles. Pacha. Sí. Pacha suxta. No. ¿Qué día es? Kuna urusa? Pacha. Te estoy ayudando. Pacha. ¿Qué? Pacha. Te estoy ayudando. Pacha. No me acuerdo, no me acuerdo del día. Pacha uru, te estoy diciendo el nombre. Ok, pacha uru, perdón. Entonces, ¿cómo sería? Jichhürux kuna urusa? Pacha uru. Wa. Ya, anchita kuna pachasa? Suxta, 20. Ya, pero ¿cómo se dice la hora? Temprano, tarde, noche, ¿qué es? Temprano. Aynt'awa, aynt'awa. Alwa. Alwa. Ya, kuna maranktansa, kullaka? 2024. Ah, ya, waliki, jumax uywanïtati? Janiw uywanïtati. Ya, akax kunasa? Ukax celular. Kuna saminisa? Challq'a. Ch'iyara. Challq'a. Ch'iyara. Ch'iyara negro lo veo. Janq'u. Ya. Negro lo veo, ch'iyara. Ya. Ch'iyara samini. Saminiwa, ya. Walik, jikisiñkam, kullaka Sonia. Jikisiñkamti. Ya, hay que practicar, le falta. Gracias. Más, ya. Khitimpis, ¿quién más? Yo, yatichiri. Ya, Elba, adelante, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutimasti? Por favor, ¿me puede repetir? Phuqhat sutimasti? Naya, Elba Ruiz Vázquez, yatichiri. Kawkitatasa? Pasaba una moto, discúlpeme. Kawkhatatasa, kawkhatatasa? Kawkhatatasa? Ya. Where are you from? Oh, Perú, San Martín, Tarapoto-Totoa. Ya. Kuna luriritasa? Jukiritwa. Ah, kawkins irnaqta? Kawkin. Kawkins irnaqta? ¿Qué es kawkin, profesor? Disculpe. ¿Dónde? Kawkin. ¿Dónde trabajas? Oh. Kawkins irnaqta? Independiente, yatichiri. Ya, jichhürux kuna urusa? Pachawa. Pacha uruwa. Pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa, markamana? What time is it? Pacha phaxsitwa. No. ¿Qué hora es? What time is it? Oh, what time is it? Okay. Aquí en Perú, ahorita estoy en Perú, son phisqa alwa 20 minutos. K'atanakaw? Kankawat, perdón. K'atanakaw? K'atanakaw, ya. Saraqi. Saraqi. Jumax uywanïtati? Jumax? Uywanïtati? Oh. Mä unatwa. ¿Qué tienes? Un perro. Anu. Ah, mä anutwa. Anunitwa. Anunitwa. Mä anunitwa, yatichiri. Anumax kuna saminisa? Oh, Dexter. Sami, ah, perdón, perdón. Color. No, no, no. Sí, es jaku, jakuwa. Janq'u. Jaku. Janq'u saminiwa, ya. Jaku saminiwa. Qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Ángel. Jupax kuna luririsa? Jupax. Kuna luririsa? Yatichiri. Yatichiri. Ah, ya. Waliki, jikisiñkam, kullaka Elba. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, muchas gracias, profesor, por su enseñanza y su paciencia. Ya. Sí, gracias. Waliki, khitimpisa? Khitimpis, khitimpis. ¿Quién más falta? Buen día, profesor. Vidal, aski urukipan jilata. Aski urukipan yatichiri. Ukat sutimasti? Nayan sutixax Vidal Silvestre Alcocer satatwa. Kawkitätas jilata Vidal? Naya aka Chukiyawu markan qamasta. Kuna luriritasa? Nayax sortij lurasiritwa, qhuyanak lurta. Ah, waliki jilata Vidal. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanit, mä jilat, mä kullaka. Jilaman sutipax kunasa? Juan satawa. Kullakamansti? Sixta satarakiwa. Ah, Juan jilamax kuna luririsa? Jilaxax aljasiriw. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus jilata? Ay, jichhürux, ay, kuna urus, este, pacha? Pacha uruwa. Ah. Ah, se acortó. Kuna maranktansa jila? 2024 maranktanwa. Ah, ya, jumax uywanïtat jila? Janiw kuna uywanïkti, yatichiri. Ah, ya, walikisa. Aka kunasa? Aka celularawa, yatichiri. No. P'ankaw. Kunasa, kunasa? P'anka ukaxa ch'iyarawa, ch'iyar samaniniwa. Walik jilat, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki jilata Vidal, siga practicando. Khitimpis, ¿quién más? Khitimpis, khitimpis. Naya, yatichiri. Ya, jilata Fausto, cámara qhantayasim. Ya, ya, ya está, ya está. Chakuchi. Aski urukipan jilata. Aski urukipan yatichiri. Ukat sutimasti? Nayan sutixax satawa Fausto Kawashia Wallpas satatwa. Kawkitätasa? Nayax Puno markanku anchhita ayawirinkasta. Kuna luriritas jilata Fausto? Nayax yatichiritwa. Kuns yatichta jilata? Nax yatich phusäwinaka. Ah, waliki jilata Fausto. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa, yatichiri. Kuna maranktansa jila? Jichhürux, jani jichha maraxa 2040, 2024 marawa. Ah, ya, kuna phaxsinktansa? Llamay phaxsinktan. Ah, ya, tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Antonio Kawashia satawa. Mamamansti? Mamajan sutipax Úrsula Wallpa satarakiwa. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa, yatichiri. Jilanakaman sutipax kunasa? Maynir jilanan sutipax satawa Mario, mayniraki Juan Rafael satawa. Ah, waliki jilata, jikisiñkama. Yaqhürkam, yatichiri. Waliki, muy bien, jilata Fausto. Khitimpis. Sharmeli, aski urukipan kullaka Sharmeli. Así es, ¿no? Aski urukipan yatichiri. Ukat sutimasti? Nayan sutixa Sharmeli Bizarro Panka satawa. Kawkitätasa? Perú markatat Wankani marka satawa. Ah, kuna luriritas, kullaka? Nayax yatichiritwa. Kuns yatichta? Ciencia tecnología satawa, uka yatichta. Ah, kawkins yatichta? Aka Rosaspata satawa. Rosaspata satawa ukan mä yatiqir utawa utjiwa, José Antonio Encinas satawa. Ukan yatichta. Ah, waliki, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixa Alberto Bizarro Ilazaca satawa. Mamamansti? Mamaxan Marta Panca Velarde satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxa yatichirinwa. Ichaxa jani yatichiri. Waliki, qawqha jilanïtasa? Nayaxa phisqa jilanïtwa. Jumax uywanïtat, kullaka Sharmeli? Na, janiwa uywanïkti. Ah, ya, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichha uruxa martes, miércoles, pacha uruwa. Ah, ya, kuna maranktansa, kullaka? 2024 maranktanwa. Waliki, akax kunasa, kullaka? Phusawa. Ah, ya. Kuna saminisa? Se ve color, a ver. Ch'umpiwa, yatichiri. Ah, waliki, kullaka, jikisiñkama. Ah, jikisiñkama, yatichiri. Walik, walik, kullaka Sharmeli. Khitimpisa? Naya, yatichiri. Marisabel, aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Nayan sutixax Marisabel Larutatwa. Kawkitatasa? Nayax Alto Patatwa. Kuna luriritasa? Nayax laka chaqatanaka luriritwa. ¿Cómo lo puedo? Ya, waliki. Kawkins irnaqta? Nayax mä laboratorio dental irnaqtwa, yatichiri, khaysa Alto Patana. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixa Germán Laruta Ilaquitawa. Mamamansti? Mamax Andrea Choquehuanca de Laruta satawa. Qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa, ukhamaraki mä kullakanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jupax Antonio Laruta Choque satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax yatichiriwa, yatichiri. Ah, ya. Jumax uywanïtati? Jisa, yatichiri, nayax mä anu mä phisinïtwa. Anumax kuna saminisa? Ch'araw, yatichiri. Ah, phisimasti? Phisi janq'um ch'arampiwa, ch'arampiwa. Ah, ya, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, kuna maranktansa? 2024 marantanwa. Waliki, kullaka Marisabel, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, yuspagara. Waliki, jikisiñkama. Muy bien. Khitimpis? ¿Alguien más que falta? ¿Nadie más? Ya, walik, ukhamax ukaru tukuyañan, ¿ya? Sí, buenos días. ¿Alguien falta? Sí, por favor. Sí. Ya, cámara qhantayasim. Aski urukipan, jila. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Roberto Carlos Carrillo Mamani. Kawkitatasa? Nayax Perú markatwa. Kuna luriritas, jilata Roberto? Naya yatichiriñataki. Ah, kawkins yatiqaskta? Puno markana, mä yatiqañ utana. Ya, waliki jilata, qawqha maranïtasa? Naya 24 maranïtwa. Ah, waliki jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, ya. Kuna maranktansa? 2024 maranktanwa. Waliki jilata, qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilirin sutipax Joel satawa, mayninkirin Ángel satawa. Ah, ya, waliki jilata, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri, yuspaxara. Ya, waliki, muy bien, Roberto, siga practicando. Khitimpis? ¿Nadie más? Naya. Ya, cámara qhantayasim. Ay, ay, ay. Ya está, yatichiri. Kullaka. Aski urukïpan naya. Juman phuqhat sutimasti? Rosemary Chuquimia satatwa. Kawkitätasa? La Paz markankiritwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Yatichiritwa. Colegio Holanda yatichtwa. Ah, waliki. Jisk'a wawanakarut yatichta? Jisa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Gregorio Chuquimia satawa. Mamamansti? Eusebia Sumi satawa. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Manuel Chuquimia satawa, Edwin Chuquimia satawa. Waliki kullaka Rosemary, jichhürux kuna urusa? Jichhürux kimsüruxiwa. Pacha? Pachawa. Pacha uruwa. Pacha uruwa. Kuna phaxsinktansa, ¿qué mes estamos? Kuna phaxsinktansa? Sata phaxsi. No, llamayu. Llamayu phaxsintawa. Waliki, kuna maranktansa? 2040 maraxiwa. 24. 24 maraxiwa. Ya. Jumax uywanïtat kullaka? Jisa, mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Q'illuw saminiwa. Ah, waliki kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki. Juk'ampi yatintskakitaw, siga practicando. Khitimpisa? Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan kullaka, cámara qhantayasim. Ay. Phuqhat sutimast kullaka? Nayax sutipax Melinda Ruth Mamani Sucso. Kawkitätasa? Perdón, yatichiri. Kawkitätasa? Nayax Ciudad del Alto markatatwa. Kuna luriritas, kullaka? Perdón, yatichiri. Kuna luriritasa? Kuna luriritasa? Nayax yatiqiri. Wa, kawkins yatiqta? Universidad Pública del Alto. Kuns yatiqaskta? Nayax yatiqiri, yatichiri. Un momentito, por favor. Kuns yatiqaskta? Tengo interferencia, por favor. Kuns yatiqaskta? ¿Qué estás estudiando? Ah, arxatiritwa, derecho, yatichiri. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux kuna urusa? Ah, jichhüru, no. Ah, pacha uru. Ya, pacha uru. Ya, kuna maranktansa? 2024 marantatwa. Kuna phaxsinktansa? Ah, y llamayu, yatichiri. Ya, tataman sutipax kunasa? Ah, Anselmo. Mamamansti? Mamamax sutipax Inés. Ah, ya. Quispe. Walik, jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay que practicar, hay que practicar, ¿ya? Yuspagara. Gracias. Walik, gracias. Ukarkam jichhüru, ¿ya? Hasta ahí hoy día. Si alguien falta, última oportunidad, el día viernes, ¿ya? Después no va a haber más opciones para poder dar examen. ¿Listo? Waliki, ñanqhuru jikisiñan taqini, walik qhiparapxäta, y ahí también damos indicaciones todo el día viernes. ¿Listo? Jikisiñkam taqini. Ñanqhurukama, yatichiri. Jikisiñkam, jikisiñkam, walik qhiparapxäta.